Kua whakaputaina e te kaiwaiata rongonui e Rob Ruha tana waiata reorua hou. Ka mutu, koinei te waiata ka rangona ina whakatairanga o te kamupene hinu o Z. He mea āta whiriwhiri te tuku i te waiata i tēnei marama e whakanui ana ina waiata o Aotearoa. Engari ko tāna, me whai marama motuhake kē atu mō ngā puoro Māori. Kai a Tūmamao Harawira te roana ake. Ahakoa te ingoa o te waiata That's Where I'll Be, hei tā Rob Ruha he huarahi atu anō pea me whai hei whakatairanga i ngā puoro Māori. Ki a au nei, pai kē ake kia meatia mai he wāhanga motuhake mō tātou mō te Māori me wā tātou waiata, waiata whānui nei. Hei tāna, kua rite Aotearoa. Kei te haramai te wā, ā, kei te tata mai te wā. Me, me pērā te kōrero. Takai atu te whenua, singing, Pick me up on the basement. Koinei te waiata hou nā Ruha, tētahi kua roa e whakatairanga ana i ngā waiata reo Māori, waiata reo rua hoki. Hei tāna, i takea mai te waiata i ngā tūāhuatanga o te wā kāinga. Me tito nāku I te wā o te raumati, haria waku tamariki ki te kaukau ki te awa o Te Kereu ki roto o Te Kaha. Ana, rātou ka kaukau a wahau i roto i te wēne, ā, tito waiata te mai. Ngā kupu Māori o roto, he mea tango mai i tētahi o ngā karakia o te kāinga mō te, mō te haere, ā, i runga i ngā huarahi, i runga i ngā moana. Hāunga rā tētahi marama puoro reo Māori, kua tīmata a Rob me ētahi atu kei tēnei ao ki te whakatū i ētahi atu kaupapa whakatairanga i ngā waiata reo Māori. Me haere Māori runga te moana nui e tā. E kitea e tātou, e rongo ai tātou i tētahi whetiwara nui katoa i roto i te reo Māori. Ngā kaikawe tā, kōrero, tae noa rā ki ngā pēne, ki ngā kaiwaiata. Ā, ko te haerenga ki Amerika e whai ake nei mō Rūhā. Te tūtakitaki atu ki waku hoa i reira, nō te mea i roto i ngā tau, ka mahi tahi au me wētahi o LA, ki te whakatikatika mai, te mahi ngā masters. E te rā tū mai, e rā tukua atu au kia rere haere, tū ki tipua, tū ki tahito, auē. Tūmamao Harawira, Te Ao Mārama.